butumwa yakoze, Imana imwongerera umugisha. Mureke mbabwire tuvuge ngo amen. Ndababwira ijambo rito ariko mubyumve cyane. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Uyu ni umugoroba wo kubwira ibikuremerereye ngo hari Imana ibirusha amaboko. Tuvuge ngo amen. Sheganye umwegeranye umubwire ngo hari Imana ibirusha amaboko. Ngo Imana umwe hariya wiwacu yigeze kuvuga ijambo ngo yigeze gukubitwa n'ubukene ngo bumukubita, aravuga ngo agiye gukoroga nawe ubukene, ngo yamashe ku kibuga cy'indege, ngo yamashika yamabaza ngo aje ahantu babagurisha indege, ngo aravuga ngo agiye kubaza ukuntu indege igura ngo kugira ngo akanga ubukene. Siko bimeze? Nta bintu z'abadayimoni kukongorera ngo ubuzima ngo burarangiye. Ashika ahantu bazabagurisha indege, aravuga ati indege nangahe mumpeze igiciro kene iriya, arataha ngo ntibumvikanye, uko ubukene nabwo bwarakangitse. Siko bimeze? Abadayimoni bazakangwa n'ubusa cyane. Abashitsi Imana bahumugisha. Mwakoze. Turarangiye izina ryawe n'amaboko yawe akomeye Mana. Uruwera kandi Imana yo kwiringirwa, Imana y'imbaraga z'Imana. Wino tugenderere Mana, wino twireke muri
gusenga Imana. Tugiye gusenga. Abafite inyota dimanche mu gatondo tuzaba turi kumwe na Moses. Uri dogiteri urengeye abandi bose. Umwami utabesha. Hari abarwayi bari muri kino kibanza. Hari abarwayi bari mu miryango. Abagize imyaka myinshi barwaye turaguhamagaye abafashwe uyu munsi turabasengera Imana. Uri umuganga mwiza, uri Imana ikiza indwara zananiranye, uri Imana ikiza indwara zigize igihe kirekire. Turaguhamagaye kugira ngo ukore ibikorwa, ukabarambika ku biganza bagakira mwami. Imana yo kwiringirwa, Imana y'imbaraga, Imana irema ibikomeye. Data yagushize Kristo mwana w'Imana, Data yagushize hejuru. Kristo mwana w'Imana, mw'izina rya Yesu. Kristo mwana w'Imana, Kristo mwana w'Imana. Amagara meza kubagwaye niyo dusabye gakiza indwara turazireza imbere y'Imana. Yesu turafashe miri kubw'itegeko, kubw'uburinzi bw'Imana, ibyishira hejuru ku bwoko bwawe mwami, mw'izina rya Yesu. Imana yo kwiringirwa, Imana y'imbaraga, Imana inyeganyeza indwara kuraho mw'izina rya Yesu Kristo. Dawidi aravuga ngo ntuhebe imirimo y'amaboko yawe, indwara z'akarande zicike, indwara z'abadayimoni zihunge,
indwara z'imiryango zihunge mu izina rya Yesu, turabakoreza mu izina rya Yesu, ubatabare mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Umuririmbyi araririmbye ngo ninde yoza imbere yawe gamana gatata kubonye. Twaje ku gicaniro mana, twaje imbere yawe papa mu izina rya Yesu. Nutwitegereze uri mu ijuru, utugirire neza mana. Hari ingwara zimenyekana n'izindi zitamenyekana, kora ibikomeye mana, ariko duhamagaye kora ibikomeye Kristo, kora ibikomeye Kristo. Uri umurengezi mwiza, uri Imana ishoboye byose, uri Imana irema, uri Imana itaba, uri Imana yerekana mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Uturira imbaraga z'ingwara, uturira imbaraga z'abarozi, uturira imbaraga z'abapfumu, iz'abakinza babuzi, abanyamareba n'abanyamanga. Turahamagaye umuriro w'ubushobozi, wa muriro Eliya yahamagara ku musozi Karumeli, niwo duhamagariye muri kino kibanza. Wa muriro wakoze isoni ibishago byawe yari na Ashera, uwo muriro niwo duhamagaye mana. Turahamagaye umuriro ku bugingo bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Eka mana data uri mu ijuru, ucu tugirira neza rero mwami, udushire ku Mungu mwenye nguvu, kimbilio la maisha Yesu ni wewe, msaada wetu ni wewe. Twahitaji jina lako katika mioyo yetu. Wakuabudiwa ni wewe Bwana. Rema taba, tegekaga kukushoboye. Turasabye amaraso mwami agaragare ko nukuba bagwaye. Urakoze mana, shigwa hejuru mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Dukomere Imana amashimeshi. Tugiye gusoza. Nari nibagiye kwakira missionnaire amaze kuba nk'umusangwa, ariko kandi yari nk'ideni ndakwiyegereje wegere. Sasa hano tugira Weza
Yoza Imana mu ijuru cyubahiro. Amen. Amen. Mutore mikrofoni. Yoza Imana mu ijuru cyubahiro. Atukuza makozi ba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Wimbaza Imana mu gutera haleluya. Cyane. Atukuza milele. Alibidiwe baba makozi. Atukuza milele. Alibidiwe baba. Zaburi Imana mu ijuru cyubahiro. Hallelujah. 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 Yesu turaguhimbaza. Shigwe hejuru. Kubera kuko uko bikomeye. Shubero ni icyaha. Imbaraga z'Imana. Tukuzamuriye icyubahiro kandi data muri uno mwanya Mu izina rya tugiye Yesu. kumva ijambo ryawe. Urukundo rwawe Mana. Turasaba ngo umuvandimwe ubashe kugusoboza. Kana bari. Pasipo nguvu zako Baba